arkadaşlar. Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü örgümüz şöyle 2 şiş örgü olacak. Kullanacağım şiş 3,5 numara. İpim ise şöyle güzel bir pembe saten ip. Yapacağımız model erişte modeli. Çok güzel, çok zarif bir model. İstediğiniz örgüde uyarlayabileceğiniz, özellikle yazlık örgülerinize daha uygun harika bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimize ilmek alarak başlayalım. Ben şöyle kısa bir ilmekle başlayacağım. Şu şekilde. Bu modele 2 şişle ilmeklerinize başlarsanız daha uygun olur. Şöyle hemen ayarlayalım. Taktım. İpimi şu şekilde tutuyorum. Çünkü altta çekme yapmaması gerekiyor. Üstte hani geniş olan bir model. Yazlık örgülerinizde kullanacağınız için şöyle ajurlu geniş. Onun için 2 şişle başlıyoruz. İlmek sayısının önemi yok. Tek, çift, istediğiniz sayıda yapabileceğiniz bir model. İstediğiniz örgüye göre, yapacağınız örgüye göre daha doğrusu ilmek sayınızı ayarlayıp başlayalım böyle. Sayalım. 2, 4, 8, 10, 12, 13, 14. Bana şöyle kısa bir ilmek sayısı yeterli. İlk sıramızı, daha doğrusu 2 sıra düz örgü yapalım. 2 sıra altta haroşa olsun şöyle. Haroşayı ben düz örerek yapıyorum. Bazıları ters örerek yapıyor. Fark etmiyor. Yani ikisinde de aynı sonuç. Elinize hangisi kolay geliyorsa. Modelimiz çok zarif. Özellikle yazlık örgülere uygun bir model. Evet. Bir sıra daha hemen düz yapıyoruz burada. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi alt sırada örmüyorum ama modele başladığımız zaman kenar ilmeğini gidişte de dönüşte de örmemiz gerekiyor. Yoksa kenarlarda çekme olur. Ona dikkat edelim. Evet. Kenar ilmeğini de ördüm. 2 sıra düz örgü yaptım. Yani haroşa yapmış olduk. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğini ördüm. Bu modelde dediğim gibi hem gidişte hem dönüşte örmemiz gerekiyor. Şöyle ilmeğime geçirdim. 2 kez doladım ve ördüm. Düz örüyorum. 2 kez dolayıp ilmeklerimizin hepsini bu şekilde 2 kez dolayarak düz örüyoruz. Şöyle net gözüküyor herhalde. Evet. Şöyle doladım ve çektim. İsterseniz böyle 2 kez dolamadan şu şekilde de örebilirsiniz. Bir kez ördün. İlmeği tutuyorsunuz şöyle. Bir kez daha örüyorsunuz. Şişten çıkarmadan ilmeği. Ama sonuç aynı yani. Bakın şöyle 2 kere dolanmış gibi oluyor. Benim böyle daha kolayıma geliyor 2 kez dolamak. Siz de hangisi elinize uygunsa o şekilde yapabilirsiniz. Şu araların daha uzun olmasını istiyorsanız 3 kez de dolayabilirsiniz. Ama ben size şöyle 2 kez dolayarak göstermek istiyorum. Yani siz daha şöyle salaş istiyorsanız 3 kez dolayabilirsiniz.
Bakın şöyle bütün ilmeklerimizi 2 kez dolayarak düz ördük. Modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi yine örüyorum. Şöyle sıkıştırdım. Şu aradan bakın 2 kez dolanmış ya, şu aradan geçiriyorum şişimi, ipeğimi öne aldım, aradan geçirdim ve ters ördüm, bıraktım. Bakın ilmeklerimiz uzadı bu şekilde. Ters ördüm, bu dolamayı bıraktık. Bütün ilmeklerimizi şöyle bakın, açılma oldu artık. Bütün ilmeklerimizi şöyle sıra sonuna kadar ters örelim. Ters ördüm. Şöyle ördükten sonra bırakıyorum şu doladığımız, ikinci dolamayı yaptığımızı. İlmek de bu şekilde uzuyor. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum. Kanalımızı yabancı takipçilerimiz de var. O yüzden elimi takip ederek yaptıkları için yavaş yapmaya çalışıyorum ama bazen kendimi kaptırıp hızlı yaptığım da oluyor. Şöyle sıra sonuna kadar bakın ilmeklerimizin hepsini açarak ördük ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ikinci sırasını bu şekilde tamamladık. Çevirdim. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi ördüm. Bak, kenarda çekme olmaması için hem gidişte hem dönüşte örüyoruz kenar ilmeği. Şu aradan bakın, sıradaki ilmeğin arkasından şöyle 2 ilmeğin arasından şişimi geçiriyorum. Şu aradan bir ilmek çıkartıyorum. Bir kez doluyorum ve ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Aradan ilmek çıkarttım. İlmeğimi doladım ve düz olarak ördüm, bıraktım. Üçüncü sırada da yapacağımız işlem bu. Doladım ve ilmeğimi düz ördüm. Aradan ilmek çıkarttım. Bir kez doladım ve ilmeğimi düz ördüm, şişten çıkarttım. Bakın görüntümüz şöyle. Aradan ilmek çıkarttım. Bir kez doladım ve ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttık burada. Şu aradan ilmek çıkarttım. Bir kez doladım ve ilmeğimi düz ördüm. Sıra sonuna kadar modelimizin 3. sırasını bu şekilde yapıyoruz. Aradan ilmek çıkarttım, ipimi doladım ve düz ördüm. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. Şu 2-3 ilmeğim kaldı, onu da örelim hemen beraber. Arkadaşlar, modellerimi beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Videolarımızın önerilen videolara çıkması için beğenilerinize ihtiyacımız var. Evet, son ilmeğimizde aradan ilmek çıkarttım, doladım ve düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bu sırayı da bakın bu şekilde tamamladık. Görüntüsü böyle. Şimdi 4. sıra ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu üçlü gruplar halinde ilmeklerimiz. 3 ilmeği bir de aldım ve üçünü bir düz örerek kestim. Tekrar ilmek sayısı aynı. Artırma olmuyor. Eski sayımıza dönüyoruz bu şekilde. Böyle kesme yapmasak ilmeklerimizde artış olacak. Çünkü bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Düz ördüm. Bakın arkadan şu ön yüzünde bak model oluşmaya başladı. Kabarık kabarık şöyle haroşalar görünmeye başladı.
Onun da sebebi şöyle 3 ilmeği bir aldığımız için güzel kabarık bir görüntü oluşuyor. Etol şallarda da gayet güzel giden bir model. Hem de çok çabuk ilerleyen güzel bir model, yani sıkıcı değil. Bazı modeller sıkıcı oluyor, yani hiç ilerlemiyor, ama bu öyle değil. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bütün sırayı, modelimizi kurmuş olduk. Bakın 4. sırada bu şekilde. Şöyle bir görüntümüz var. Modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Bakın tam oluştu. Şimdi isterseniz bir kez daha beraber kuralım. Kenar ilmeğimi ördüm. İlk sırada ne yapıyorduk? Bir ilmeğin içinden 2 kez dolayıp örüyorduk. 2 kez dolayıp örüyoruz. Modelimizin ilk sırasında bu şekilde. İlmekleri tek tek şöyle 2 kez dolayarak örüyoruz. 2 kez doladım, ördüm. 2 kez doladım, ördüm. Evet. Sıra sonuna geldik. İlk sırayı bu şekilde 2 kez dolayarak sıra sonuna kadar ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Onda dolama yapmıyoruz. Düz örüyorum onu sadece. Evet. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. İpimi öne aldım. İlmeklerimizi ters öreceğiz ve dolamaları bırakacağız. Şöyle bakın. Ördüm, bıraktım, ilmeğim uzadı. Ördüm, bıraktım, ilmeğim uzadı. Ters ördüm ve bıraktım şişten, ilmeğim uzadı. Bu dolamamızın sebebi bu ilmeklerin uzaması. Şöyle uzun uzun, yani erişte dedikleri modelde bu. İlmeklerin şöyle arada uzaması. Sıra sonuna kadar ördüm ve bıraktım. İlmeklerimizi uzatmış olduk. Şöyle hepsini açtık. Kenar ilmeğini ördüm. Üçüncü sırasında ve ön yüzündeyiz modelimizin. Şöyle kenar ilmeğini ördüm. Sıradaki ilmeğin şu aradan, bakın, 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkarttım. İpimi doladım şişime ve düz ördüm. 2 ilmeğin arasından ilmek çıkarttım. Doladım ve düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettik. Şöyle. Aradan ilmek çıkarttım. Doladım ve düz ördüm. Şöyle ipimi çıkartayım. Aradan ilmek çıkarttım. Doladım ve düz ördüm. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve 3. sıra. Kameranın altında örmek biraz zor oluyor. Şöyle ilmek çıkarttım, aradan doladım ve düz ördüm. İlmek çıkarttım, düz ördüm. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum. Elimi takip edebilirsiniz. Bakın, model oluşmaya başladı. Son ilmeklerimizi de yapalım. Evet. Tek ilmeğim kaldı. Aradan çıkarttım.
doladım ve düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bu sırayı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arka yüzünü çevirdim. Modelimizin son 4. sırasındayız. Yani ikinci kez kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın gruplar halinde üçer üçer ilmeklerimiz var. Onları 3-3 alarak şöyle kesiyorum. Düz örerek. Üçünü bir ördüm. Üçünü bir ördüm. Şöyle aradan. İlmeklerimizi kaçırmayalım arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şişimize şöyle hepsini bir aldığımızdan emin olalım. Sonra örelim. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar hepsini düz örüyoruz. Ama şöyle üçer üçer alarak gruplar halinde zaten ilmeklerimiz. Arada ipler telleniyor şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Gayet güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Yazlık örgülerinize de uygun olacağını düşündüm ve sizinle de paylaşmak istedim. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz, abone olursanız ücretsiz bir şekilde zaten aboneliklerimiz. Evet, modelimizi bu şekilde tamamladık. 2 kez model kurulumu yaptım. Arka yüzü şöyle göstereyim. 2 yüzden de kullanılabilecek çok güzel bir model. Bakın şöyle kabarık kabarık şu haroşalar arada gayet güzel görünüyor. Ben büyük bir parçada yapmıştım. Onu da size hemen göstereyim. Bunu şöyle kenara bırakayım. Diğer parçamı hemen göstereyim size. Bakın modelim böyle. Şöyle daha netleyelim hemen. Modelimin ön yüzü böyle arkadaşlar. Şu görüntüsü bence harika. Arka yüzde bu şekilde. Dediğim gibi iki taraflı da kullanabileceğiniz çok şık bir model. Bakın. Şöyle açarsam aradaki o boşluklar daha güzel net gözüküyor. Şöyle tutayım. Siz de ekran görüntüsü almak isteyenler. Evet. Bu modelden ben şal daha uygun buldum. Yani şal örgülerinde daha güzel kullanabileceğiniz daha uygun bir model bu. Yazlık hırkalarda, bluzlerde falan çok çok güzel gider. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.